Cześć, witam Was serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam cały setup, który był użyty podczas nagrywania rozmów z profesjonalistami, odcinek z Wiktorem Obrokiem. I Wiktor Obrok jako profesjonalista przyszedł tutaj do mnie do studia i właściwie cały setup ustawił od nowa. Także w tym odcinku pokażę Wam, jak to wszystko było nagrane, ustawione, tak żebyście Wy także mogli coś takiego odtworzyć u siebie albo chociaż zainspirować się. Światło główne w tym setupie to były dwie lampy panelowe Neewer RGB 530. Zmiękczone zostały kalkami technicznymi, dzięki czemu światło padające na nasze twarze było miękkie i mocno kierunkowe, także nie wpływało na światło w tle. Ramiona, które wykorzystaliśmy do tego, żeby zawiesić te lampy nad naszymi głowami, to są Avengery D600 Mini Boom. To są bardzo stabilne ramiona, pozwalające nam odsunąć statywy poza kadr, tak żeby one nie były widoczne w kadrze, a dodatkowo umiejscowić właściwie dowolnie lampy nad naszymi głowami. Całość wylądowała na dwóch statywach, na dwóch bardzo stabilnych statywach. To jest Avenger A2033, a drugi to jest Neewer Pro. Dodatkowo masa worków z piaskiem, zarówno na nogach statywów, po to, żeby one się nie przewróciły, jak i to, co widzicie tutaj, jako przeciwwaga do lamp, ponieważ wysuwając te lampy mocno nad naszymi głowami, wszystko robi się bardzo niestabilne. I nawet przechodząc tutaj, a właściwie przeciskając się przez ten kadr, mieliśmy obawy, żeby to wszystko się nie przewróciło, stąd właśnie bardzo duża ilość worków z piaskiem. Kolejne dwie rzeczy, które bardzo zmieniły cały setup, to są dwie lampy efektowe i bardzo podoba mi się pomysł, który wprowadził Wiktor, a mianowicie bardzo niewielkie ślady światła na tle. Do oświetlenia mojej części kadru zostały wykorzystane dwie lampy. Pierwsza lampa to jest Nanlite Pavotube 30C, lampa, która została umiejscowiona na statywie oświetleniowym, powieszona na nim. Ona jest ustawiona na 2700 kelwinów i na około 10-15% pełnej mocy. Ona sobie tutaj w tym miejscu stała po to, żeby obrysować tył mojej postaci, po to, żebym bardziej się odizolował od tła. Druga lampa to jest Aputure 300D Mark II z założoną czaszą kierunkującą i do tego Wiktor tutaj umiejscowił zwykłą folię aluminiową, taką zwykłą folię śniadaniową, w którą zawijacie kanapki, dzięki czemu można zrobić sobie nierównomierne oświetlenie, takie właśnie smugi światła na tle. Oświetlenie strony Wiktora zostało zrealizowane właściwie w ten sam sposób, użyliśmy troszkę innego sprzętu. Tutaj to, co widzicie, to jest lampa Amaran 200D, również z założoną czaszą kierunkującą. Tutaj ona pracuje na około 10% pełnej mocy, do tego właśnie też zawinięta folia aluminiowa, dzięki czemu, tak jak widzicie, tam na tle pojawiają się też smugi światła za Wiktorem. A druga lampa, która obrysowywała Wiktora, to była lampa Nanlite Pavotube 6C. Ją tutaj zasililiśmy na stałe z powerbanku przez port USB. Ona także była ustawiona na 2700 kelwinów i z tego, co widzę, w tym momencie jest ustawiona na około 20% pełnej mocy. Ostatnim źródłem światła, którego użył Wiktor, była lampa panelowa Nice Photo TC768. To jest taki duży panel LEDowy ustawiony na bardzo niskim statywie Avenger A450. I ta lampa świeciła na 10% pełnej mocy na 3200 kelwinów i schowana była za taką transparentną blendą po to, żeby zmiękczyć jeszcze bardziej światło. I służyła ona do tego, żeby rozświetlić nasze twarze od przodu. Żeby mieć podgląd na wszystkie trzy kamery i żeby kontrolować, czy wszystko się dobrze nagrywa, postawiłem tutaj monitor w trybie Multiview podłączony do wyjścia HDMI out do Atema Xtreme ISO. Główny widok dwóch osób siedzących naprzeciw siebie był realizowany przez kamerę Panasonic S1. Do tego obiektyw 24-105 ze światłem 4 i ustawienia aparatu to jest 1/50 sekundy, ponieważ wszystkie aparaty były ustawione w klatkarzu 25 klatek na sekundę, do tego ISO 800 i przysłona 4. Wszystkie kamery były podłączone kablami światłowodowymi firmy Vention do Atema. Polecam bardzo, ponieważ można spokojnie 20-metrowy kabel HDMI kupić i w takiej odległości umiejscowić sobie kamerę. Dodatkowo każda z kamer była zasilana zasilaniem stałym, po to, żeby się one nie wyłączyły, żebyśmy nie musieli zmieniać baterii w czasie nagrywania.
Niepodważalną zaletą Atema Xtreme ISO jest to, że możecie puścić nagrywanie praktycznie bez limitów. W każdej z tych kamer istnieje 30-minutowy limit nagrywania na wewnętrzną kartę pamięci, a podłączając je kablem światłowodowym do Atema mamy możliwość, żeby po prostu ten limit był nieograniczony, a właściwie ograniczony tylko pojemnością dysku. Oczywiście jest to kompromis między jakością, ponieważ Atem nagrywa troszkę gorszej jakości obraz niż gdybyśmy to robili wewnętrznie w każdej z tych kamer, ale jest to niepodważalna zaleta, że po prostu nie musimy się odrywać od rozmowy. Ujęcie, w którym wyłącznie ja jestem w kadrze, jest realizowane przez Canona 5D Mark IV z obiektywem 24-70 ze światłem 2.8. On jest ustawiony na 50 mm, do tego 1/50 sekundy, przysłona 3,5, ISO 800. Ten aparat także jest podłączony kablem światłowodowym do Atema oraz jest podłączony do zasilania z gniazdka, ma adapter tzw. dummy battery, po to, żebym nie musiał martwić się tym, że w pewnym momencie trzeba wymienić baterię. No i tutaj oczywiście do tego statywu, to co Wam wcześniej pokazywałem, jest też przyczepiona takim klipsem montażowym lampka Nanlite Power Tube 6C do tego, żeby podświetlić delikatnie Wiktora od tyłu. Kadr, w którym Wiktor wyłącznie jest widoczny, był realizowany przez Canona R z obiektywem Sigma 50 mm 1.4 seria Art. I ustawienia aparatu to była 1/50 sekundy, przysłona 4, ISO 800. Dodatkowo aparat miał ustawiony mikrofon i ten dźwięk był nagrywany do Atema Xtreme ISO po to, żeby później na montażu można było zsynchronizować ujęcia nagrane w Atemie z dźwiękiem, który był nagrywany tutaj przez te mikrofony Rode Procaster. Do nagrywania dźwięku w wywiadzie użyłem dwóch mikrofonów Rode Procaster. One są umieszczone w takim koszyczku antywstrząsowym i na ramieniu mikrofonowym. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ dzięki temu, jeżeli rozmawiacie z daną osobą, to cały czas możecie kontrolować, gdzie ten mikrofon się znajduje, nawet jeżeli chcielibyście się na chwilkę oprzeć o fotel i w ten sposób rozmawiać. Mikrofon dynamiczny ma to do siebie, że genialnie eliminuje dźwięki z tła, jednak żeby nagrywać dobrej jakości dźwięk, musi on być umiejscowiony blisko ust. Bardzo ważną rzeczą jest oczywiście monitorowanie dźwięku i do tego używaliśmy słuchawek Beyer Dynamic DT770 Pro, wersja 250 ohmów. Genialne słuchawki z racji tego, że dają fantastycznej jakości dźwięk. Dodatkowo są to słuchawki nauszne, więc zamykamy się w świecie, w którym rozmawiamy tylko z tą osobą. Możemy słyszeć siebie, monitorować swój głos, ewentualnie poprawić mikrofon i dodatkowo genialnie słyszymy osobę, z którą rozmawiamy. Jest to efekt podobny do tego, jakby ktoś nam szeptał do ucha. Bardzo radiowo się czujemy i naprawdę polecam to każdemu. Genialna sprawa. Oba mikrofony nagrywane były do Rodecastera na wewnętrzną pamięć w trybie multitrack i jedyne co było ustawione tutaj to oczywiście odpowiednia głośność mikrofonów, a także wzmocnienie plus 47 dla każdego z mikrofonów. Wszystko co było nagrywane trafiało tutaj, do Atema Xtreme ISO. Wszystkie kamery były podłączone kablami światłowodowymi firmy Vention. Tutaj do Atema. Atem nagrywał wszystkie widoki na takim dysku SSD 1 TB, dzięki czemu nie musieliśmy się martwić o zmianę kart pamięci w czasie nagrywania, ani o to, żeby restartować co 30 minut nagrywanie we wszystkich kamerach. Atem Xtreme w wersji ISO pozwala Wam nagrywać wszystkie 8 wejść osobno, także wszystkie widoki kamer, które były użyte, są nagrane w osobnych plikach, to jest ogromna zaleta. Wszystkie wejścia audio są także nagrane, a także mamy plik z projektem, dzięki czemu możemy kliknąć na ten projekt, otworzyć go w DaVinci Resolve i mamy wszystko od razu zsynchronizowane i pięknie ułożone na timeline. Jeżeli będziecie mieli pytania do tego setupu, który Wam tutaj pokazałem, to zadawajcie je w komentarzach pod filmem. W opisie pod filmem znajdziecie także linki do tego sprzętu, który tutaj pokazywałem. Jeżeli będziecie mieli więcej szczegółowych pytań, jak zrealizować inne setupy, to także serdecznie Was zapraszam na kanał Wiktora Obroka na YouTubie, gdzie pokazuję naprawdę szczegółowo i profesjonalnie, jak można podnieść jakość swoich filmów. Zapraszam także na stronę offmaster.pl, gdzie Wiktor oferuje warsztaty grupowe i indywidualne. A teraz oglądnijcie ten film, który Wam się w tym momencie pokazał, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej rzeczy na temat tego, jak to było nagrane.